Chingaba no. Nengkongo. Nengkongo chinga dal·de re·baiming. Ia nibo me·suko. Ia me·rakku raran dakple me·rakku bagan, akaru bagan. Ia nibo sadaba ianjok inon. Da·o akaru pala bang·anana baganchi, bajalchi angninga. Ia nibo bagan rarane. Nokma meeting-ona re·baa, iano nokma meeting-a. Da·o rakam aganprakangjok. Nokmarangna, da·o nokmarangna meeting man·chana. Sada gimikkon inon ge·ata a·dio. Gomindari dambirara song·ge dake sana namaiga grant dona namjawa. Ia. Meeting-o berjok, nibo da·o me·rakku dal·bakba dal·baenga. Mitamde minangjok, ian gitap gitap dakiming me·rakkura donga. Gominda dambirara ga·su ga·su. Togenma toja song·e cha·ani ma·sigenmo. Hai, ia nibo nengkongo me·rakku bagan, akaru bagan, sada iamo? Sada, ia nibo, ia da·osa me·rakku ia. Ia. Indakple a·palo bagan dakna, me·su bagan dakna ong·a, me·rakku ia nibo indakple namia. Paktangtangan. Ia. Akaru laisa gimikkon damsanon. Ia nibo me·rakku nama nama aba ra·anggen. Ia, akarude rongbonga ra·jok baksasa. Akarukode. Chu, nande. A·pal gimikan dakba apsan bagan. Ia. Ia.